Láadan estas planlingvo verkita de Suzette Haden-Elgin dum 1982. Suzette estis ambaŭ aŭtoro kaj lingvisto. Ŝi verkis la romanserion Native Tongue, kaj en la romano virinoj verkis la lingvon Láadan. Vervive ŝi ankaŭ kreis ĝin por eksperimenti pri lingvoj de virinoj kaj viroj kaj esprimo de sentoj. Laŭ mi, Láadan estas interesa, ĉar ĝi havas malsaman sonon kaj gramatikon rilate al la angla kaj Esperanto. Suzette pruntis aspektojn de la navaho-lingvo kaj konstruis Láadan por helpi personojn priparoli iliajn observaĵojn pli facile. Iuj trajtoj de Láadan similas al Esperanto. Ekzemple, en Láadan oni povas konstrui novajn vortojn aŭ aldoni novajn signifojn al vortoj per la afiksoj en la lingvo. En Láadan la sufikso -a estas simila al la -is-sufikso de Esperanto. Ĝi signifas personon, kiu faras ion. Esperante, farmisto laboros ĉe la farmo. En Láadan, aabeda laboras ĉe la aabed. La afikso -sh estas simila al -aĉ aŭ -fi. Vi povas aldoni ĝin al vorto por signifi malbonecon. Bebo estas awidh. Bebaĉo estas llhawidh aŭ awidhelh. Vi povas meti la -sh-afikson antaŭ aŭ malantaŭ vokalo. Oni uzas -ra kiel mal. U estas la verbo malfermi, kaj -rahu estas la verbo fermi. Unu komento: en Láadan du vokaloj ne povas esti kune. Oni metas la literon H inter ili. Simila al la Esperanta akuzativo, Láadan ankaŭ uzas signon por montri la objekton de la frazo. Anstataŭ -n, vi aldonu -th al la objekto. Mi manĝas pomon. Biiodledoyuthwa. Tiu ĉi estas la alfabeto de Láadan. Du konsonantoj ne povas esti kune. Du vokaloj povas esti kune nur se unu de ili estas akcenta. Dum vortokonstruado, se du konsonantoj tuŝus, aldoni -e. Por vokaloj, aldoni -h. La pronomoj en Láadan estas tiel. La tria persono pronomo havas neŭtran sekson: le, lezh, len, ne, nezh, nen, kaj be, bezh, ben. Ĉe la komenco de frazoj en Láadan oni bezonas fraztipan signon. La signoj estas: be, tio signifas deklaron. Ba, tio signifas demandon. Bo, tio signifas komandon, estas malofte uzita nur al infanoj. Bo signifas peton. Be signifas promeson. Kaj be, tio signifas averton. La fina vorto de deklara frazo devas esti pruba signo. Ili estas wa. La parolanto scias, ĉar ri sencis ĝin interne aŭ ekstere. Vi. La parolanto scias, ĉar estas memevidenta. V. La parolanto sencis ĝin en sonĝo. Hua. Parolanto supozas verecon, ĉar ri fidas je la fonto. Hua. Parolanto supozas malverecon, ĉar ri malfidas je la fonto. Wo. Hipoteze. Wo. La parolanto konfesas, ke ri ne scias pri la vereco de la afero. Bejemelanemedwa. Mi deklaras, ke la hundo kuras, mi sencis ĝin. Ba aja beba. Bebodibodalewa. Bearilŝadleabewehedewa. Beirilimleriledanwa. Beirilimneimathethenathwa. Wilŝa. Ba thane. Aril. Lu ala im ra. Tea. Wilŝa, ba thane. Im, ba thane. Ra, be rerebraleowamidathwa. Uamid? Im, be nereleyahaneshethwa. Be irilyad uamid bethudehawa? Be rilshalebethuderiwa. Be ilraleowamidathwa. Ba minedeneshdizheth. Ba thele thusheth? Bile anadalawa. Be nedele thizhethwa. Ele. Ekzistas Laadan Facebook-grupon por esperantistoj. Serĉu je Esperantistaj Laadan-lernantoj por trovi ĝin. Rigardu lolihoth.moosader.com por trovi ligilojn al rimedoj, komunumoj ktp. Mi ankaŭ kreis IRC-kanalon por Laadan ĉe la Freenode-servilo. Kaj mia Laadan YouTube-kanalo estas Moosader Laadan.